បាទសូមស្វាគមន៍ការចូលមកទស្សនាវីដេអូរបស់មជ្ឈមណ្ឌល MasterIT នៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញពីរបៀបក្នុងការដំឡើងកម្មវិធី Quickbooks ដែលជាកម្មវិធីគណនេយ្យកុំព្យូទ័រគឺ Quickbooks Enterprise 2016ដើម្បីឲ្យទាំងអស់គ្នាអាចយកទៅដំឡើងប្រើប្រាស់បានដោយខ្លួនឯងដូច្នេះដើម្បីធ្វើការដំឡើងកម្មវិធី Quickbooks នេះទី1អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវមានកម្មវិធីហ្នឹងសិនហើយបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនមានទេក៏អាចមកយកនៅមជ្ឈមណ្ឌល MasterIT បានឬក៏អាច download ដោយខ្លួនឯងតាមរយៈ link នៃកម្មវិធីដែលខ្ញុំផ្ដល់ឲ្យនៅខាងក្រោមវីដេអូនេះបាទនៅពេលដែលយើងបាន download ឬក៏យើងមានកម្មវិធីនេះហើយគឺយើងត្រូវចូលមកកាន់ folder នៃកម្មវិធីបាទ Quickbooks Enterprise ហ្នឹងមកហើយយើងនឹងឃើញរូបរាងបែបនេះនៅក្នុង folder មួយហ្នឹងនៅក្នុង folder នេះគឺយើងមាន file setup មួយដើម្បីអាចឲ្យយើងធ្វើការដំឡើងកម្មវិធីនេះចូលទៅក្នុង computer របស់យើងបានបាទអញ្ចឹងយើងចុចទៅលើ file setup 2ដងមកដើម្បីឲ្យវាដំណើរការបាទពេលដែលយើង double click លើកម្មវិធី file setup នឹងហើយគឺវានឹងទាមទារឬក៏វានឹងចេញសារមួយសួរយើងថា do you want to allow this application to make change to your device បាទមានន័យថាតើយើងចង់ដំឡើងឬក៏អត់បាទអញ្ចឹងយើងត្រូវតែបញ្ជាក់ថាយើងត្រូវដំឡើងចូលទៅក្នុង computer របស់យើងបាទយើងចុចលើ button yes បាទតាមមកកម្មវិធីនឹងចេញរូបរាងបែបនេះយើងត្រូវចុចលើប៊ូតុង next ដើម្បីបន្តទៀតបាទនៅពេលដែលវាដំណើរការដល់ទីតាំងមួយនេះគឺទីតាំង Welcome to Quickbooks គឺត្រូវចុចទៅលើប៊ូតុង next ដើម្បីបន្តការដំឡើងបន្តទៀតហើយនៅក្នុងផ្ទាំងមួយនេះគឺយើងត្រូវជ្រើសរើសថិចទៅលើ I accept the term of the license agreement មានន័យថាយើងយល់ព្រមនៅកិច្ចព្រមព្រៀងរវាងអ្នកប្រើប្រាស់និងកម្មវិធី Quickbooks បាទអញ្ចឹងយើងចុចទៅលើប៊ូតុង next ដើម្បីបន្តទៀតហើយនេះគឺជាផ្ទាំងដែលតម្រូវយើងត្រូវការបំពេញនៅLicense number និង product number បាទដើម្បីបំពេញ license number និង product number គឺយើងចូលមកកាន់ folder នៃកម្មវិធីរបស់យើងទៀតហើយយើងបើកទៅលើ file readme ណាជួយបើកលើ file readme នេះមកយើងនឹងឃើញមាន serial បាទហើយហ្នឹង leak code បាទអញ្ចឹងយើង scroll មកក្រោមមកយើងបើកយើងចុចមកគឺ license number គឺយើងអាចយកមួយណាក៏បានដែរឧទាហរណ៍យកលើគេបងអស់13 11 18 7កូដ3 13 7 9 6បាទហើយបាទនេះយើងយក085ហ្នឹងទៅ200បាទ085អូខេ300បាទអញ្ចឹងយើងបំពេញបែបហ្នឹងហើយយើងចុច next បន្តទៀតហើយយើងកន្លែងនេះយើងត្រូវចុចទៅលើជម្រើសដំបូងជាជម្រើសដែលកម្មវិធីកំណត់ឲ្យយើងជ្រើសរើសយកតែម្ដងបាទហើយយើងចុចលើប៊ូតុង next តែម្ដងហើយយើងចុចលើប៊ូតុង next ទៀតបន្ទាប់មកយើងចុចលើប៊ូតុង install ដើម្បីធ្វើការដំឡើងកម្មវិធី Quickbooks ចូលទៅក្នុង computer របស់យើងដោយប្រើប្រាស់ license ដែលយើងបានបំពេញអំពីមិញបាទហើយចុចលើ install មកហើយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ផងដែរតកតងទៅនឹងការដំឡើង Quickbooks នេះទោះបីជាយើងបានបំពេញlicense number និង product number នេះក៏ដោយប៉ុន្តែជាទូទៅក្រោយពេលដំឡើងហើយកម្មវិធី Quickbooks របស់យើងមិនទាន់អាច full ប្រើប្រាស់បានជារៀងរហូតទេណាមិនទាន់អាចប្រើប្រាស់បានជារៀងរហូតទេគឺប្រើបានបណ្ដោះអាសន្នដូច្នេះក្រោយពេលដំឡើងចប់ខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញថាតើយើងមើលយ៉ាងម៉េចទើបដឹងថា Quickbooks របស់យើងប្រើបានបណ្ដោះអាសន្នហើយយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចទើបធ្វើឲ្យ Quickbooks របស់យើងអាច full ប្រើប្រាស់បានរហូតបាទនៅក្នុងនោះគឺវាអាស្រ័យទៅលើកម្មវិធី Quickbooks ដែលយើងទាញយកពីអ៊ីនធឺណិតមកដែរថាតើយើងត្រូវបំពេញ license ដោយរបៀបណាតាមរយៈ crack តាមរយៈ patch ឬក៏ activator បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងខាងចុងនៃកម្មវិធីសំដោះនៅខាងចុងនៃការដំឡើងកម្មវិធីនេះក្រោយពេលដំឡើងចប់ខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញចំណុចពិសេសមួយនេះសម្រាប់ឲ្យអ្នកទាំងនេះអាចដំឡើងកម្មវិធី Quickbooks យកទៅប្រើប្រាស់បានជារៀងរហូតហើយ full license តែម្ដងI'm going to go to the next one.
bà là ní ca đầm láng từ bạn mình chấp cứ giờ mà đo chấm nói congratulation và trên là về đo lại ní cứ dân tới open quickbook và cứ dân mình chấm lại tại mùi thế cứ dân tới tại bạn cảm thấy quickbook cái về đầm láng rồi và trên giờ ai tụm lại nhưng mà xin má dân rung chạm ca đầm láng ca được bảo cảm thấy quickbook bao giờ nhưng chẳng xong bị chết nát về đại dân đầm láng cảm thấy quickbook có được coi dân bấm pin lại sẵn dân ai thôi cả đi khẳng định Wi-Fi trên vị cung chữ đời dân phòng. Bạn này cứ cảm thấy Quickbook để dân làm lãng hỡi cứ về bên chạy tha ở dân Activate Quickbook Now. Cái này cứ chia chùm lệch mũi đại bên chạy tha Quickbook là bỏ dân hoàn toàn full. Ai bà bà bàn chế riêng rồi hồ tê. Dạng hỏi nè, ai bà bàn bây khai dân tài nè. Bạn dân dân ai bị can register bà thân dân miền nơi Activation phở dân hỡi nè. Rồi có một dạng tiền lợi nhóm cancel xin chào nhỏ tận activate lợi tế cancel hơi dân cho một nông bài vì ai ok dân ok xin má và mình hãy dân ai pra pra phí bục bàn phí này nè tôi bởi chỉ mình toàn phú dân ai pra pra bàn đáy bàn tay pra bàn bà đoàn xoàn chứ nhìn trong khoảng 200 lời tiết đồng bây bình mở thả tá phí bục bỏ dân nóng phú rồi của mình phú chứ chứ trong hẹp đi má hơi dân ô một cọng nơi trong cái lợi nhẹ vì mình bị thả activation nè ok nhé và bị miễn phí activation rồi có miễn phí register dựng tới miễn data Quickbook của bao nhiêu là toàn full đi và anh chị đang lại nắm mắt cứ bị tiêm thì ở giờ activate ở đây nhé thì tôi tới sao sau tháng hai việc bật vào giờ ngày mà nói dựng ai làm anh thấy bảo sinh viên là tại vòng hai anh bị thả activation được không này hẹp mình dần thấy chưa và để cho nên ở không software bao nhiêu cứ dùng miễn và cứ pha định miễn cứ kiểu dựng an từ lời ca này nóm nơi cả đầm là chẳng dương ai bằng bình dị cột ní bằng bình dị cột ní hơi và tọc máu dương thơ cả phạch nè tại sao tại software là dương bàn ní cứ cái áo chỉ bọc hết phạch và chẳng bảo bọc hết phạch chứ cứ nghi sử dụng mình tế nè tổng ọc ní cứ ọc chăm anh của bạn thì cái bên là tổng hơi đầm là chẳng thấy cứ dương trực bất cảm thì đang chào với mà dương close chào cho máu và chẳng nhìn cho tôi can folder phạch rồi bỏ dương đường máu bảo tổng máy dương khinh phạt phạch mùi chẳng vì thi phạch ní dương ai thua bàn phì đặc biệt chúng đặc biệt thì mỗi cư dân tới copy file phải nếu vô tới đặt thông tin tăng này để cam thì Quickbook bao giờ chúng dân mà sẽ làm lỡ lỡ file phải đang nói vô bị thả copy và copy hết dân tự lẹ một cái nhóm dân mà đâu sót khăn icon đi cam thì Quickbook bao giờ nếu cứ icon đi cam thì Quickbook bao giờ đây mình là lấy cái nhóm tao nói mà sẽ làm lỡ cam thì nắng hơi dân vô bị thả open file location là bị bao tin tăng đi cam thì bao giờ và chuyện lên đường máu và nếu cứ chưa tin tăng đi cam thì bao giờ và tập mới cứ dân tới pha nè mà sẽ đám pha nơi ghế nơi file phải được bao giờ và hãy chuyển lực continue dùng nó và dân từ tôi ban file phải được lên nè tập mới dân mà sẽ đám được file phải được bao giờ hãy dân run as administrator và tập mới dân chuyển lực bật tông yes và cùng tập class admin team thì ở dân chuyển giải thể cứ trên tiếng đi vào tạm bắt đầu và chẳng về để trên tiếng đi dân chuyển lực bật tông phải nè và chẳng phải nick cap hay là bao ban chụp chơi với đạn thạch đạn dương ai ship trên máu lấy dương màu xanh là bóng ba cam thì khuyết bộ dương màu xanh tiệt nick cam thì khuyết bộ bao giờ chơi được nó và chẳng biết lên tim thì ở dương activation hay được có dương ai mở bình chạm bán được trong lại hẹp này hơi dương bật biệt thành activation và nếu mình lấy thang cam thì khuyết bộ bao giờ ai đáp ra ban chỉ riêng rồi hồ thầy và để chết xong ở con chán trong cuộc cả tôi sẽ biết này cả đầm làng cảm thấy Quickbook Enterprise năm 2016